Buah ketimunan yang gede terus bawahnya ala buah
Mesti rare cenik itu nih. Awe, jemaga anak cara gendut. Janing, janing ayu, jaget janing kadidadari. Janing, janing putri ayu, kaladanin meme janing timun mas. Kacarita janing, suba timun mas kelip, tadi anak ayu, jaget andem. Manut ken pitutura ramu gaginane sewai-wai andang nulungi meme megarapan nyampat metanding nyakat nudosan dusi masih ya emsak tekeni mebanten nih nejan sing merasuk subuh molas tiban duone timun mas didu meneh ingat teken semayang ngejek raksasa lakar tegem lakar ngalih timun mas lakar ramah jering mas riang bulun kalong ne timun mas tinggal harta kekitu jajari yang meme gelau de panak neneng sama janing pianak ni jani suba betul lain mesti malu ingat tang raga satu ngerasti tipat iringi desanya ada di besar mandel raga selama terang buwe mami mensar lakar luas kepekan mebesan iya bagian pianak nih kene kone pebesannya janing putri ayu lakar luas kepekan hijaunya janing cuma gagapin aja jalan ingat angin yang sing meme ane mekak dengawak janing mekakang jalanan nih ingat tangan donak nih tersabut nah me janing luas mensari kepekan jaga ke raksasa timun mas buka kang bebe jalanan nih mapinahi timun mas adik kita mau bebe jika disaja kalau tuh sing ngampakin jalanan tuh kene timun mas nih jadi diraksasa mengerti ngintip sepetakan mensari uling dipekat kajerek terjadi suba mensari teko uling dipekat kene kone yang ngaukin anak deh putri janing ayu janing putri ayu bukakan meme jalanan nih ngecolang timun mas muka